ခင်ဗျာမင်္ဂလာပါရှင်VOA TV Magazine စီစဉ်ကကြိုဆိုပါတယ်VOA TV Magazine စီစဉ်ကိုနေ့စဉ်မြန်မာစံတော်ချိန်မနက်9:00ကနေပြီးတော့9:30အချိန်ညနေ9:00ကနေပြီးတော့9:30အချိန်တရက်ကို2ချိန်ထုတ်လင်းပေးနေပါတယ်တနင်္ဂနွေနေ့မနက်အတိုင်းမှာပတ်စဉ်စီစဉ်သစ်တွေကိုတင်ဆက်သွားမှာပါကိုတိုင်းရဲ့အခုဒီဇင်ဘာလ16ရက်ပတ်စီစဉ်မှာရောပါတင်နေမြန်ထူပါတယ်ရှင်ကောင်းပါခင်ဗျာဒီဥရောပနိုင်ငံတွေအားလုံးမ
Minya Nebido, Pyoasua Katuri, Pitelo, Singapore Gonzong, Likan Yuga, Pyosu Kerago, WikiLeaks website, Quincha Gera. A cool roll, your money, and the Catherine, we go to Jaya Omashi. Yoba Tambi Aloha, Mamanga Jima, Tatan, Net and Yede, Pion and Sunai Messoye, Mamanga Togu, Toku, Pisse, Le Medo, Mamma Democracy Gonzong, Don San Sujiga, Pioare. Uyoba Tamaga, Dema, Mamanga Nepata Biro, Matunide, Taborari, Shiti Biro, Daria, Mamma Daikan, Lushadu, Ane Twazi, Lu Don San Sujiga, Webamare. German Chiside, DW Atanga Tanane, Sather Mimanga Kuma, Don San Sujiga, Kulu, Piorawa. Sit Suan Nine, Dinanga Genarigo, Lupibu. Now, NLD, Mula, Democracy, Puejoku, Nanga Longanzi, Doma, Tetu, Mido, Sunni, Hinambu, Surarigu, Uyoba, Tangi, Alunga, Tanide, Donsu, Lushajam, Esuye, Nama, Democracy, Lushamu, Togu, Toku, Pisse, Lame, Don San Sujiga, Piosu, Dorawa. The Jamlu, Uyopane, Tuzisuin, Jamni Nanganuga, Yamananga, Topu, Biro, Tejaja, Losang, Ten, Elu, Don San Sujiga, Piovare. VOA, Crossroad Asia, Season, Mimian Gamaro, Yamananga Nema, Nanga, Pione, Chijimama, Mashige, Bimelu. ရေးကြီးတဲ့အပြောင်းလဲတွေတော့ပေါ်ခဲ့တယ်လို့ဒေါန်ဆန်းစုကြည်ကပြောပါတယ်။2019ခုနှစ်စက်တင်ဘာတန်ခါလှူရှာမှုနောက်ပိုင်းအဖြစ်ပျက်တွေကြောင့်လူအတော်များများဟာအခြေအနေတွေကိုလစ်လျူပြုထားလို့မရတော့ဘူးဆိုတာကိုမြင်လာကြတယ်လို့သူကပြောပါတယ်။ဒါဟာတိုင်းပြည်ရဲ့ကံကြမ္မာအတွက်ရေးကြီးတဲ့အပြောင်းလဲဖြစ်တယ်လို့သူအနေနဲ့ယူဆတဲ့အကြောင်းနဲ့ဒေါန်ဆန်းစုကြည်ကပြောဆိုသွားပါတယ်ခင်ဗျာ
ဖြစ်တယ်လို့စင်ကာပူနိုင်ငံကိုတည်ထောင်ခဲ့တဲ့ခေါင်းဆောင် Lee Kwan Yew ကပြောဆိုခဲ့တဲ့အကြောင်း WikiLeaks website ကဖော်ထုတ်လိုက်တဲ့ American တန်တမန်လျှို့ဝယ်မှတ်တမ်းတစ်ခုမှာဖော်ပြပါရတယ်။ မြန်မာစစ်ကောင်းဆောင်တွေနဲ့ဆက်ဆံရတာဟာဘာမှနားမလည်နိုင်တဲ့လူသေးကောင်းတွေကိုစကားပြောရတယ်လို့ပါပဲလို့2009နှစ်တုန်းကအမေရိကန်တန်တမန်တွေကိုပြောဆိုခဲ့တယ်လို့အဲ့ဒီအမေရိကန်တန်တမန်ရေလျှို့ဝယ်မှတ်တမ်းမှာဖော်ပြပါရတယ်။ဒီမြန်မာစစ်ဗိုလ်ချုပ်တွေဟာတိုင်းပြည်ရဲ့တဘာဝတရားစတာအရင်အမြင့်တွေစီမံအသုံးချတဲ့နေရာမှာညံ့ဖြစ်လာကြောင်းဒီဗိုလ်ချုပ်တွေနဲ့ဆက်ဆံဖို့လွန်ခဲ
Matango, WikiLeaks website ma photo light dava, and nang at the Diashilame, now ten news at this, the council of the year, Mopola Machino, Mimaning and my daughter Muri, Dren Yolinze, Nang Ebe Shirello, Mr. Lia Yogere Lule, Eri Matama, Popiawaisi. Bigger at the near dream, Mimaningama, base site, Pumu, Dola Biro, Pirin Muisiwa, don't swim, no ale, theatre, Minta Lagerello, listen to with a UNODC, Kulatamaga, Muisiwane, Yazum Hene, Poe, Singa, Digga, Biovare. အထူးသဖြင့်လွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်လောက်ကမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းဘိန်းဆိုင်ပြုံးမှုရောကြနေရာကနေပြီးတော့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်နှစ်လောက်အတွင်းမှာပြန်များလာတာကိုတွေ့ရတယ်လို့ဒဇမလ12နှစ်ကထုတ်ပြန်တဲ့အစင်ကစားကထောက်ပြပါရတယ်။မြန်မာနိုင်ငံအတွင်းမှာမက်သက်ဖက်တမင်းဆေးပြားထုတ်လုပ်မှုတွေကလည်းပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တွင်းမှာ14ရာခိုင်နှုန်းလောက်အထိတိုးလာခဲ့တယ်လို့ကုလသမဂ္ဂရရှိတွေကပြောပါရတယ်။
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခုရောမြန်မာနိုင်ငံအရေးမှာတသန်နဲ့တညီတဲ့ပြောနိုင်ဆိုနိုင်မယ်ဆိုရင်အခုပြည်သူစီညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ကမိုးရင့်မှောင်ခိုကူသူဝေရှောက်ခန့်ကိုဖမ်းဆီးနိုင်ဖို့သူ့ပုံပါတဲ့ဘီယာခွက်တွေမိကျစ်တွေနဲ့တခြားလက်ကမ်းစားဆောင်တွေကိုလည်းထိုင်းနိုင်ငံအတွင်းသူ့သွားတတ်တဲ့နေရာတွေနဲ့ထိုင်းမြန်မာနယ်စပ်ဒေသတစ်လျှောက်မှာမိုးရင့်စီဝါတိုက်ဖျက်ရေး
ဒီအေအေနဲ့ထိုင်းမူရင်နေနေအဖွဲ့ရကဂျင်ညာချက်ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်ယူဒဘလျူးအက်စ်အေဝါပြည်သွေးစည်းညွညွရေးအဖွဲ့ဟာဘေးမက်တာဖက်တမင်းနဲ့တခြားထောင်ထဲချီတဲ့မူရင်စေဝါတွေကိုထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးအမေရိကန်မူရင်စေဝါတိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့အရာရှိတွေကပြောဆိုပါတယ်ဝေရှောက်ခံကအဲ့ဒီအဖွဲ့ရဲ့ငွေကြေးဆိုင်ရာကိစ္စရပ်တွေကိုနောက်ွယ်ကနေကြီ
မြန်မာနိုင်ငံထဲကိုစီးဝင်ဖြတ်တန်းတဲ့ရွှေလီမြစ်တန်လွင်မြစ်စတဲ့မြစ်တွေအထက်ပိုင်းမှာတရုတ်နိုင်ငံကဆယ်ရီတိဆောက်နေကြကြောင်းအောက်ပိုင်းကြတဲ့မြန်မာနိုင်ငံရှမ်းပြည်နယ်အတွင်းကဒေသခံလူလူရဲ့စာဝင်တွေအပါအဝင်တဘောပအဝင်ရှင်ကိုထိခိုက်မှုတွေရှိနေတယ်လို့ရှမ်းလူခွင့်ဖော်တွေကပြောပါတယ်ရွှေလီမြစ်ထက်ပိုင်းတရုတ်နိုင်ငံအတွင်းမှာလောက်ကျန်းဆယ်တိဆောက်တဲ့အတွက်ရွှေ
Aung Pueru ga pu twe pi lo le la che a sin ga sa thau pyan ga da phit par de mye po wai ma ti sao lai da chang di mye ye khan chao mu de ba cha khana chong wa pi lo de da sai pyu yi long gan de ko thi kai de lo de da gan de ye yin chi mu ko ba thi kai si de lo su par de da pyin di serie sao da chang nau set twe phit par la nai ne su ju ri ne patat lo le de da gan lu ru ko a ti pi da pinya pi da ri le ba ma ma lo phu lo phaw pya wa de Seri di sao da jang, di da gan lu lu ha, o e mi ya song xiong yong ni ma ho bene, leng ong le yin sai piwi long gan ni ma le, tika ya le lu yi ba le. Da jang lu, te yo pa wen, di seri gu di sao de, nengan jia gong ni ni ne, di da gan lu lu ye, nina kan zang mu ri, nao da bo pa wen yin tika mu ri gu, da wen ti se ne, gang dui pi xin bi bu, shan lu kun yi po li ga, dong su jia ba le, kamiya. Siwa engineering and Pilanere, the young India and the Peck House on Reha, Napekongway, Domimo, the Bodh Nikejavare, Nipang Shijagrega, Shinere, Napet and Yimwa Murigo, Pishin and Musun Rikejadalu, Nanga, Pianan Yoji Muti, Sanghai, Dre, Joban Kejavare, India Nangango, Leba Yonire, the young Winji Joe Wanzabaha, India Winji Joe, Memoan Sene, New Daily Mioma, Dizamala Sachawani, my dress on Yepi, Lame, Natal. ဆန်ငါးခုနှစ်မှာနှစ်နိုင်ငံကုန်သွယ်ရေးကိုနှစ်စဉ်ဒေါ်လာဘီလီယံ100အထိတိုးမြှင့်သွားဖို့ဆွေးနွေးပြောဆိုကြပါတယ်။လက်ရှိနှစ်နိုင်ငံကုန်သွယ်ရေးထက်ဒေါ်လာဘီလီယံ40ဒေါ်လာဖို့အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။တရုတ်နိုင်ငံဘက်ကအသာရနေတဲ့နှစ်နိုင်ငံကုန်သွယ်ရေးကွာဟကြက်ကလည်းရော့ပါသွားအောင်ဆောင်ရွက်ဖို့နှစ်နိုင်ငံခေါင်းဆောင်တွေသဘောတူခဲ့ကြတယ်လို့လည်းပူးတွဲထုတ်ပြန်
ကိုမစ္စတာဝမ်ကဦးဆောင်လာခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီ၃ရက်ကြာအိန္ဒိယခေတ်စဉ်အတွင်းမှာကုန်သွယ်ရေးကိစ္စကိုအလေးပေးခဲ့ကြပါတယ်ဒါပေမဲ့နှစ်ပေါင်း၈ကြာခရီးကရှိခဲ့တဲ့နှစ်နိုင်ငံနေဆက်အငင်းပွားမှုကိုလည်းစူးစမ်းဖြေရှင်းဖို့နှစ်ဖက်သဘောတူညီခဲ့ကြပါတယ်အခုလိုတရုတ်အိန္ဒိယနှစ်နိုင်ငံအကြားခိုင်မာတဲ့လက်တွဲဆောင်ရွက်ခြင်းဟာအာရှဒေသရောကမ္ဘာအတွက်ပါငြိမ်
Biro, Indiana Vihabine, Bodh Gaya, Shea, Mita, Spoo, Sutong Puetia, Tesamala Sangayaniga, Satin Gavari. Yamaning a net, Tive, Bodh Bada, Pono Giri, Apawin, Ashati, the Bodh Bada, Nangamau, Kunanga, Tangaro, Apang, Nauda Law, Tisutong Puego, Dio Kejavari. Tangaro in it to Bodh Bada Uniha, Bodh Nasapia, Punto Mugere, Mahabori, Yomi Oma, Sui, Mita, the Yusu Kejavari. Listen, the time to Samalarema, Asha Tidar and Bodh Bada Winanganiga, Tangarori, Indiana Gokulu Leo, Bio Sudan, where Chimbajara Chibarekna. Kabajo Asuro, Michael Jessing Gwellum beat the Nikwe Jama, Thuya the Chin Elban to Chaku, Dizamala Selieniga, the Kabaloma, Towi Pensi Lai Bare, Akon 50 cents, Sare Leshi Namaji, Asuro Rene Drebi, Michael Jackson, Gwellunga, Athan Twinker, Pipime, D the Chingwe go to a song that Matuan and Gabau, Dago Sony Music Gominiga, Towi Lightable, Taukan, Weban Murile, Muson, Traponibare, Tommy, Michael Jessing, Beat that Rigaro, Thu Gwellum beat him up at Tamasun Twelare, the Chingwe Mo, a quick. Twemen Nirungasu, a yenzo webu added your song e Javare. Michael Sorena Mene a quick poma, a yen a query ma babida bone the chugo now can tapiro. English being the balu with satare a diga bone ego, Michael Jessin Gure, Bajisia Diago, so I can get out to Barese.